العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد أيها المؤمنون عباد الله، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا البيت الطاهر على طاعته أن يجمعنا في جنته ودار كرامته، اللهم آمين. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah salam saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas begitu banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan semoga melalui keberkahan Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita sebagaimana di tempat ini yang penuh dengan keberkahan. Semoga melalui ketaatan kita, ibadah kita, semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. إن شهر رمضان هو شهر الجود والإحسان والكرم من الرحمن سبحانه وتعالى، شهر تتضاعف فيه الحسنات وتغفر فيه الزلات. هذا الشهر الكريم شهر القرآن، شهر الصيام، شهر الصدقة والزكاة، اجتمع فيه أشياء عديدة، وإن الله سبحانه وتعالى قد فضل بعض الأزمان على بعض وبعض الشهور على بعض، فقد فضل شهر رمضان على سائر الشهور. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana ayat yang sering kita dengar yang telah dibacakan oleh Syekh tentang surah Al-Baqarah ini, di mana kita telah mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an pada bulan yang mulia ini, pada bulan Ramadan, di mana pada bulan yang mulia ini begitu banyak keberkahan, di mana kita berlomba-lomba beramal soleh, di mana kita terus melakukan banyak sekali kebaikan, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan itu kepada semua. Dan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan satu kebaikan ini pada bulan yang mulia ini. Lalu ketika kita mengambil manfaat daripada bulan Ramadan ini dengan terus kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah kita juga akan mendapatkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah karunia yang terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita melalui bulan yang mulia ini. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah wal hasanatu bi'ashri amsalha. La aqulu alifun lamun mimun harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf." Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada kita tentang ketika kita membaca Al-Qur'an, tentu kita akan mendapatkan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi kita yang mulia mengatakan, tidak aku katakan alif lam mim itu satu huruf, tapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Berapa kebaikan yang akan kita dapatkan setiap huruf yang kita baca? Apakah lagi di bulan suci Ramadan ini dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap huruf yang kita baca dalam Al-Qur'an, kita mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Innal umama min qablina ummatu Ibrahim wa Musa wa Isa wa jami'ul anbiya kanat al-hasanatu lahum biwahidah was-sayyi'atu bimithliha. Walakin Allah Subhanahu wa ta'ala tafaddala ala hadhihi al-ummah فجعل الحسنة بعشر أمثالها إلى 70 ضعف إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة والله يضاعف لمن يشاء سبحانه وتعالى.
Para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika kita melihat bagaimana umat-umat sebelum kita, ada umatnya Nabi Musa alaihissalam, umatnya Nabi Ibrahim alaihissalam, yang Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan kepada mereka, mengumpulkan satu keutamaan kepada mereka, menjadikan dalam satu syariat. Dan tetapi Allah Subhanahu wa taala mengutamakan kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita menjadi utama di sisi Allah Subhanahu wa taala karena nabi yang mulia, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi umat terdahulu dimuliakan, tetapi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih diutamakan di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala menghendaki segala sesuatu. قد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن عدد صفوف أهل الجنة يوم القيامة 120 صفا، وإن نصيب أمته صلى الله عليه وسلم ثلثي أهل الجنة، أي 80 صفا ولله الحمد. فالناس كلهم من لدن آدم إلى عيسى عليهم جميعا صلوات الله وسلامه مشتركون في 40 صفا فقط، وباقي سكان أهل الجنة من أمة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita semua mengetahui seluruh umat Islam akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kelak kita akan dikumpulkan bersab-sab. Mungkin ada 180 atau lebih daripada yang akan ditakdirkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tapi sepertiganya adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara banyaknya umat Islam, ternyata umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling banyak ditakdirkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, ini adalah keutamaan yang diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hafizal Qur'an qad sawal malak. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، أي مع الملائكة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. قال العلماء: الأجران هما أجر القراءة وأجر المشقة، أي أن الشخص غير العربي الذي يجاهد نفسه ويتعلم إذا قرأ القرآن وصعب عليه فإنه ينال الأجر مضاعفا بسبب تلك المشقة التي يعانيها، وهذا من فضل الله سبحانه. Terjemah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan karunia terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah para penghafal Quran. Dan Nabi Muhammad SAW mengatakan, bagi seseorang yang membaca Al-Quran lalu dia terbata-bata. Jadi ketika seseorang membaca Al-Quran, dia terbata-bata, dia akan mendapatkan 2 pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang baca Quran terbata-bata tetap mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana ketika seseorang itu bisa membaca Al-Quran? Dan ketika seseorang, mungkin kita yang bukan orang Arab, lalu kita sudah berusaha untuk mempelajari Al-Quran, kita sudah berusaha untuk mendalami Al-Quran, atau kita memahami huruf-huruf daripada Al-Quran, namun dengan keterbatasan kita masih belum bisa, maka kita tetap mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada setiap kita yang dekat dengan Al-Quran. Innal Qur'anal Karim kama annahu yutla fid dunya فإنه يتلى يوم القيامة كذلك. يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. فالذي يحفظ نصف القرآن يصعد إلى نصف الدرجة، والذي يحفظه كاملا يصعد إلى أعلى الدرجات. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. فقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله من هم؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته.
وأكتفي بهذا القدر، سائل المولى تبارك وتعالى ليتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وقراءة القرآن، اللهم آمين. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ketika kita menghafal Al-Qur'an. Sebagaimana yang dikabarkan oleh Nabi Muhammad SAW, dikatakan kepada ahlul Qur'an, dikatakan kepada para penghafal Qur'an, ya maka naiklah derajatmu di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana ayat terakhir yang engkau baca di dunia. Jadi semakin banyak ayat yang kita baca, semakin banyak bacaan Quran kita, maka derajat kita semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apakah lagi ketika kita menghafal Quran, maka derajat kita semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka semakin banyak bacaan kita, semakin banyak hafalan kita, begitu juga derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan dikabarkan kepada kita sesungguhnya ada keluarga Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Lalu para sahabat bertanya, siapakah keluarganya Allah Subhanahu wa taala? Dan ternyata keluarganya Allah Subhanahu wa taala adalah yaitu para penghafal Quran, yaitu ahlul Quran. Jadi keluarganya Allah di dunia ini adalah para penghafal Quran. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menjadikan motivasi kepada kita untuk terus membaca Quran, dan ini menjadikan motivasi kepada kita untuk terus menghafalkan Al-Quran. Sesungguhnya tidak ada batasan usia dalam kita menghafal Quran. Sesungguhnya tidak ada batasan usia dalam kita membaca Quran. Apakah lagi di bulan yang mulia ini, bulan Al-Quran. Mari kita mengambil kesempatan untuk terus dekat dengan Al-Quran, dan semoga dengan semua ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keberkahan dan juga memberikan kita pahala yang berlimpah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin ini yang dapat disampaikan, dan mohon izin ya kami meminta doanya para jamaah juga karena Syekh agak kurang sehat ya. Jadi semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan kepada beliau, dan mungkin sedikit yang bisa beliau sampaikan semoga bisa bermanfaat. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana mengumpulkan kita di tempat yang penuh dengan keberkahan ini, di tempat yang penuh dengan kemuliaan ini, semoga Allah Subhanahu wa taala mewafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dan semoga ketika kita berakhir dengan Ramadan ini kita mendapatkan ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir, semoga kita semua bisa berkumpul kembali bersama keluarga kita, kerabat kita di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat kami sampaikan. Bila ada kekurangan dan salah kata mungkin dari diri kami pribadi, dan kebenaran datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula mas'ul laisa hunaka tabarru'an ba'dain yatakallamu madun. Khalas. Mafikum.